Chiro pi parpiklo, apor ateng pen birta pachingdak mate media korte atum aphan apor ateng chohang ateng pen kevang thek apot aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alanglitum aphan ning aklong pen ning kangsam akardom pilo. Jasemet pet pini labangso alamthe than pajirmi me aphrang neli ladak non nelitum arjap rapet pachini pon ingtung. Neli men lake Thare Sona Sing Rongpi, Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee along akonchun abang. Lapen nelidung do labang ke akehai Sar Paul Terang, Diphu District Committee along Vice President, lapen halapu nelidung kedo do, halapu abang ke Karbi Lo Charli Asong Diphu Branch Committee along a-secretary lo. Jasemet pet pini alamthe kopi pusi nelitum ladak an nangpale nangkok ma, kopi alamthe si vang nangkok ma, labang ke kecheng pen kejut alam nelilong nangcherapdun Vice President akehai Sar Paul Terang ahin pen le pathan pon. Media korte atum dak apor pen nangpaledun apot nelitum choro parpiklo. Lasi pini nelitum dak council kevang alamthe abang lahenlo. Chu kedamtang arni pen ta la Diphu Circle pen chenglok, Phuloni Circle, Bokajan Circle, la Karbi Anglong penang an adim along nelitum branch tin pen tame nelitum along complaint nangkele do. Non het het kevang akengsang atum dak penang an atum ke a-voter ID ta ave. Ningkan hini thom ba ningkan pho aphrang kevang akengsang atum penang an atum dak longle kenam do lapen kopi pen koson pen ne longle kenam alogot alangtum la longle patta ta longlok titilo. Lasi laso apot abang ke nelitum la a-circle tin tame nelitum inquiry damlo. La inquiry dam pen nelitum ketheklong abang ke penang an alongle patta abang ke lake duplicate patta. Lake penang an atum abang ke hadak alangtum la circle office along record kavesi ke-ong. La abang ke nelitum la pini abang ke Land and Revenue in charge sir aphan tame nelitum pini complaint a-letter abang nelitum pi-ik longlo lapen penang an discussion tame dolonglo sir pen. Lasi nelitum positive response longlo. Seta chu kedamtang arni tame dak Diphu apirthe along tame nelitum penang an akengsang oso atum aphan la longle kenam along abang ke nelitum pa-withdraw lo. Lapen ke ason thakthak si non la Bokajan a-circle along tame nelitum la KSA lapen penang an organization atum pen nelitum chelangsi labang ke inquiry bomlo. Lapen ke chu kedamtang nelitum ketheklong abang ke la Howraghat lapen Loringthepi lapen Phuloni Center a-area along penang an bang oso atum longle kenam do lapen ke la longle patta duplicate si chot kali. La penang an along abang ke la nelitum Arleng atum ta kachirap abang dokoklo. Kenamji abang ke komane Debnath, komane Das, taho komane Marori atum si nangpo. Seta ladak abang ke kopi pen koson tong ne alangtum patta ta longloklo, kisuman atum abang ke la ahokpet apatta lo, lapen kisuman atum abang ke la duplicate si patta si ong munak lo. Nelitum check dampo, record abang avedet titi. Lapen ke penang an along abang ke nelitum Arleng atum si penang an along abang ke la kenamji abang ke bang oso atum seta amen abang nelitum Arleng atum amen si bidung kok titilo. Labang ke alangtum ale kacho-en aphan ne mate aporial ne koson ne labang nelitum ta chininedetlo. Seta alongle kedoji ke nane Loringthepi, ahem abang ke nane Samaguri. Seta alangtum alongle konat si doma lapen konat pensi longle kenam ma la-an ta alangtum chinine seset. La-an lo je mane la bang oso atum abang ke la-an lo nelitum Arleng atum aphan ke-use pon. Lasi lutdun nangne nelitum Arleng atum ta lapen isi nelitum council la CEM sir aphan ta nelitum isi request lo. Jongsi council pen bang oso atum aphan continue patta pibom pute nelitum ta la democratic aron pen nelitum ta chesong nangkokpo. Labang ke council asor aphan det kali nelitum kachiningri. Labang ke la a-circle tin a-mondol lapen a-ARO sir atum aphan ta nelitum chiningrilo. Labang ke patta abang ke bang oso atum aphan un-an pipedet simi, labang ke nelitum ahin pen humble request lo. Non kevangji arni ta jongsi bang oso aphan patta pibom pute nelitum dode sangsi nelitum abang ke indefinite tame nelitum chesong nangkokpo. Ante nangli amen chini ma, komat ansi longle kenam, kona di, mana na jasi. Amen abang ke penang an list do nelitum along. Das Debnath taho, komane Besaram Das taho, pu amen abang ke do, penang an amen do, la nelitum laso ateng pensi nelitum complain abang ke pi-etlo, lapen nelitum ningthelo, la Nelitum complain alo kipi pen la council atum ta immediately action enponpo pusi nelitum abang ningthelo. Ante la nangli pamu pulo komane Das lo, Devnath latum kona amonit origin nang? Nelitum chechini ateng ke alangtum dak a voter list ta ave, penang an amonit atum nane Kolkata pen ta ho, nane Nagaon pen ta ho, nane Hojai pen kevang atum si dak abang ke, nane Hojai pen kevang atum si ke-ong. Ante pamu nangli pulo dak itum methang amonit mate Karbi atum amen kacherap nang do. Nangli itum Karbi atum amen use, amen ke MLC longle patta kaponai ko. Labangso amonit atum amen nangli pangdak. Amen abang ke neli pangdakdetlo, seta dak ke komane Timung sangho ta ho, komane Rongpi sangho ta ho, komane Terang sangho ta ho, longle kachijor abang ke abigha bigha lo, akotha kali. Abigha bigha longle chijor do, lapen dak akaprek atum abang kali, adung arai atum si dak ke kacheraplo alangtum, non het het kevang akengsang atum pen akoson tong latum porial don rap kachephon ni labang nelitum ta manghudetlo alam abang ke. Konat ahavar lo ke longle kenam? Kenam ke-ong abang ke ladak nanglitum ta theklonglo, la Diphu apirthe along ta non ke bhari bhari building kekim atum ta dolo, nane nangli pini arni langdamnon, nane Yadav Computer atum son son ta ho longle along longni ke le kenam kali. Penang an longthom longphli alangtum kenam dolo lapen ke ladak abang ke alangtum patta keklem ta dolo, penang an adim abang ke, lapen penang an adim abang ke komane Arleng amen pen ta ho 99 years lease haihui si dak abang ke ke-ong, lapen ke nanglitum non theklongpo Diphu apirthe along tame building kekim atum si ke-ong, mane Marwari atum ingtongte, lapen ke ladak Diphu apirthe chot kali, la Bokajan a circle nanglitum non langdamnon, la Horijan apirthe, lapen ke ke-ong. Nai non latest abang ke nanglitum la Howraghat apirthe nanglitum langdam-ik tha, la Howraghat Center, Loringthepi, Phuloni, laso area along bang oso atum longle kenam ke-ong. Nailo lapen kopi koson pen ne apatta ta latum longdetlo. Kisuman abang ke duplicate patta ta dolo seta, kisuman abang ke ladak nelitum amondol atum ta kacherap abang ke dokoklo. Apatta abang si latum aphan ne pidetdetlo. Seta kechokche abang ke emena amonit atum lo. Mane pini nangtum la complain alo ke pidetlo si specific ke dak along ri lapen komat aphan awareness lapen complain ke pini ke. Diphu along abang ke penang an ke nelitum pu chingki chethan pen alangtum abang ke longle withdraw abang si ke-onglo. Seta pini abang ke nelitum complain kipi abang ke la Loringthepi a area along nelitum amen kelong an nelitum dak penang an amen do, alangtum aphan si nelitum abang ke pini ke la complain dak council along tame nelitum pali nangkoklo. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area ko, kosonsi non-tribal atum la patta kelong joi ada. Kaningje abang ke Sixth Schedule area pusi anuttin ta ningje bomlo, chechini ta chechinilo, longle nam longle puta chechini atum si ke-onglo. Seta neli ako kipiji abang ke ladak circle amondol, revenue a department, a circle amondol atum si chokche ma pusi neli kejongdam. Athema duplicate apatta ke lake do ke dolo seta penang an atum abang ke non kevang akimi non dak Karbi Anglong along kevang alangtum ningkan kep ta avelang, kisuman atum abang ke voter ID an ta ave. Seta alangtum ta dak abang ke patta abang ke longretlo. Lasi la patta ladak non nanglitum langdamnon, ili arleng atum abang ke kave atum si ke-ong. Avedet ajoine abang ke longle ke latum kejorvekpo. Lapen ke bang oso atum abang ke dak Karbi Anglong kevang ke kaprek intention ne avelo. Alangtum abang ke dak business a purpose pensi kevang. Lasi abang ke atangka dokok apot abang ke nangvekpo. Lasi kenam abang ta itum ke khang un-e, kejor abang ta netum ke khang un-e, laso ahormu abang ke. Lasi jongsi patta kipi abang, jongsi council pen lapen amondol atum jongsi patta kipi abang jongsi ingtonkok pute labang ke mepikpo. Nangli Loringthepi along koson ningkan si nangli laso longle kenam dunlo? Aningkan ma chete lo he, neli non dopo ningkan pho throk bak dopo he. Komat along pen nangli laso bangso longle kenam nangke? Aleng hai amen abang ke chini anta Rongpi asangho. Kosonsi chinidetlo nangli nam anvek le? Longle agreement chetok long chilo, amen chinidet ke malik mana bante. Malik ke malo, thaning dang. Kali amalik ke ba, Rongpi asangho pu abangsi neli chinilo he. Alam abang ke. Konat lo, konat arong asor lo? Alam ala. Nangli kenam dun longle malik ke, konat lo arong asor? Loringthepi pen aso damche. Arong amen ke? Arong amen abang chinine. Chinine, ko-an pen lo? Suithola. Suithola, mentu ningkan lo? Ningkan abang ta neli ning ave he. Ante ko-an abang alongle dolo? Alongle adak abang ke? 1 bigha 25 bisa. Nangli men abang son ni? Neli men Ramsing Timung. Tangte nelitum karjulong abang ke, nangli longle, nangli non la kenamdun alongle bang akhei aphansi kepado pu labangso aputhak ko-an ahok lo nangli puthila? Le, lake neli ningkan isi pen suri ingkoi si hisap si bhara pibom ya lo he. Agreement ningkan ko-an agreement lo chetok, 99 years. Agreement ma chetok neli. Te nangli bangso abangphu bang atum aphan nangli ningkan ko-an aphansi kepadoji aphansi nangli hadak chechak lo, hadak. Le, lake neli chechakche. Mane, oh, lapu-an ningkan dolongpo, pu alam neli chechakche. Nangli non kopi atum pemik neli? Neli abang ke chowkidar si chokle bom he. Na school lo? Thongnok Bey ME School. Nangli non chobibom apor amen pulo? Subhas Nath. Pi akhei lo? Bang akhei ke. Konat amonit lo ke? Bangali lo he. Bangali. Konat amonit lo? Ene ke neli kechini ma ke Luring Tipi ya lo. Tangte nangli labangso alam chini ma mate, dak nangli non labangso nangli longle along, nangli methang longle along bang aphan kepado adim along latum dak karbar keklem, lapen dak si methang ahem chikim nangli khobor chelong lo ma? Oh, khobor chelong, long-iklo. La Subhas pu amonit abang nangli alongle alongsi ako bang atum aphan ako bhara pibom abang ye laso alam abang ahok ma? Oh. 1 bigha 25 losa along ta lasi enlaplo ma? Lease. Subhas enlaplo ma? Subhas si bhara ta cho-enbom lo di. La gotekhini dokan atum. Nangli along pen bhara enlo, ako hala abang dokan pen ako ano kaprek atum bhara pithu ason lo ma? Nangli non kedo abang konat neli? Neli kedo he. Nangli rong. Nangli rong. Neli kedo Dongpura Kro rong.